nobis Imperii Romani sub regio Tiberii pestis vias infester insibat. Populus monebatur et tempora mala erant. In urbe Romae, quae ab imperatore absente negligebatur, Sejanus mox ad potentiam ortus est. Negligens facta sua, Sejanus statu suo non platiebatur, et magnificentiam quaerere incipit. Et in villa bella non procul ab urbe, filius Maximus familiae senatorii antiquae cum sorore coquebat. Suam familiam, quae eum maxime amabat, amabat. Bene, prima. Nunc ponde farinam in tectum. Quid est proximus, o frater Servi? Un'unera mella in farinam miscere debimus. Ai, dicere matre Petrique placentas mellaris mox patatas fritare esse. Et mater, pater! Placentas in furnum posuimus et erunt mox paratae consumere. Gratias tibi ago, o cara prima, quia tuo strato estis optime cocti. Ita vero, odorem placentarum mellarium iam olfacere sum. Prima, iuvat me texere, tuus frater et tuus pater operi mox discere debent. Ancilla, cape infantem. Pater, cur nunc discedis? Ite laesaque opere pro familia. Ita vero, sed hunc nonnullum artifactum facere debeo. Orationem male paravi. Sibi dictum, non modo. Ego etiam meo labor discere debeo. Valete quaeque. Valete, amo vos. Epistulam tibi habeo, mi domine, de imperatore Tiberio. Eam lege. Valeo. Meae feriae iucundissimae erant, sed capreis diutius manere debeo. Perge res in mea absentia administrare, tuum opus fuscusque optime factum est. In tua epistula ultima, tu dixisti rumores plures de coniuratis contra me esse. Nuntiam de coniurationibus habesne? Interea capreis remanebo. Meam vitam in discrimen offerre non desidero. Ista sunt omnia? Plura in hac epistula manebam. Pare describere meum responsum. Mi imperator, servio tibi fideliter ut semper. Cohortes praetoriae alium senatorem suspiciosum agnoverunt. Eum capreas mox mittemus et rupes perferre eum ad eius fatum sinimus. Te non diutus vexabit. Omnia sunt bene Romae. Quid? Mi domine, ibi est in Automobius novus, ut scilicet noscis. Me includere illud in tua epistula cupis-ne? Is non opus est audire res parvas. Ego ipse morbum tractare possum. Iam relinque me. O Roma dulcis, quam pulchra tu es! Nihil tuam gloriam tenere potest. Dei, quam proximam saevem me venuit! Morbo acerbo infectus est, et plures alii cives sunt quoque adroti. Multi eorum mortuus sunt. Is est aequo Capio aequatum? Is illis esse debet. Dea vos animum eius genii tranquillus esse ocupat. O servi, o care Grumio, es iste tu? Illud est. Te Grumionem vocare posso? Immo mihi, domine. Hoc decor est te desinere, dixi. Ignosce me mihi, domine. Quid tu habes? Hic est petitum occasum parvum optimarum virum septem nymphae. Id mihi lege. Primum, Gaius Tullus Namacchus senatoribus conventum 5 diebus habet. Deinde, et hoc est fortasse gravissimum, mihi domine, ibi est morbus perniciosus nymphae. Is iam vitas Romanorum multorum cepit. Fortasse est aliquid hunc morbum desinere agere debet? Fortasse, ego autem non imperator sum. Illud non officium meum est. Veni, sine nos sedere et bibere partem huius vini dubitesi. Quam tu uxor es? Familia? O carissime Grumio, sine non de illo nos discere. Te Grumionem desideravi, non saepe venis. Non necesse est intimari saepe relationem ferre. Negligens illud, veni. Ego te visum veniam. Bona est, ego cum voluptate inde expecto, Grumio. Familia servi a populo nota est, et certo quoque amaverant quod est unicum. Servius amicus Sejani, qui potentissimus vir Romae erat, quoque erat. Nummo tam suffluiti sunt, pestis pauciprescere parvam sit. Si Sejanus contra pestem manebit agere, mox milia consumuntur. Sciens hoc, obiter, decrevit se unam actionem capere salutem imperii servare fore, et populo consilia sua donare cibum. Cives mei Romae, nubra pestis severa in nobis cecidit. In nostris viis omnibus vos unum nostrum, qui peste infirmatus est, reperire potestis. Nobis a ducibus relictis in hac urbe clara aliquis nostrum etiam pariet. Aha est simplicer morbus, vos fortasse dicitis. Sed hic est quam omnes pestes incipiunt, viri omnia negligunt. Resolutio non est manere donec omnes Romani aliquem qui mortuus est sciant ante contra eum ciemus. Debemus celeriter agere. Fortasse nos urbem diu claudimus, omnia quae nos possumus vitas municium nostrorum conservare facere debemus. Loquitur vere, cur Sejanus non portas pro prohibitione expansionis huius pestis funestae claudit? Sed nonne tu de calamitatibus quas propter has severas punitiones fortasse obidimus? Merces meas in portas et ex portis cotidie moveo. Sum tribunus voscum, vir quem vos corruptile huic contra dicere concedistis. Ego vos de re momenti magni non decipiam. Credistisne merces vostra veracitae esse graviores quam vitas civium Romanorum? Si senatus officio suo committet eos, quos hi modi dolebunt, iuvabit. Sejanus confidit nos nimis sub finibus passuros esse. Is nonne est delegatus ab imperatore noster dux honestus? Nunc sententiam populi Romani, negligentes quod Sejanus vult, scitis. Illa oratio, quam pater tuus dedit, magna erat praemio. Et tu eum adivisti? Non ipse de illis intellegio, sed cum certo eum bonum exaudissi. Hic publicus orator optimus est. Excelsiorem politicum statum iniquam adsequi voluit? Poto omnis, sed prosperitas habet, sed non cogito eum contra te ire usurum est. Tu imperium blandibus. Istud aestimo certo praemio. Sed tuus pater magnas mutationes Romae facere velle videtur. Discutabimusne per cenam cum eo hoc? Aut etiam melius prandium? Intellego te coquere amare. Laude item verum est. Certus sum eam opportunitatem tibi loqui, eius tum coram est aemulus sororis Evangelis, qua sedet te desideratum, qua cor habet. Bene, bene. Ubi bona tua familia vivit, et quando me hospitio eleganti decorare parata erit? In villa quo ab Urbe non est loco qua vivimus. Meus pater labori donec post meridiem non desistit. Igitur ante illa hora liberi erunt. Debemus mox convenire ergo. Scribe ad id viam. Bene, valde, meam familiam parare eventu tuo interloquo. Quod opitere comperisti? Servius aliquod indicium pretiosum paravit, sed ego meum hostem sapientia eius sola vincere non possum. Domine mi, opiter vir benevolus esse videtur, tamen ambitiones suae sunt magnae, nimis magnae. Quod is deinde facere vult? Si tu consilium eius non fulcias, domine mi, populum contra te sollicitavi. Propter res quas vidi non difficile efficere erit. Quam? Populus certo me amat. Illud est verum, sed salutem, quam opiter parare promittit, est desperatus. Si tu non cito agas, eventus accidant. Tum optiones alterae sunt necessariae. Ego orationem novam scribere debeo, et arcesse mihi cohortes praetorias. Quare? Nonne es meus servus fidelis, et nonne beneficio populi ago? Non dubita me. I iam, festina. Tu vocavisti? Vos cras mane familiam opiteres capere debetis. Vos cauti esse debetis. Nemo de vestra parte in hoc intellegere potest. Servium etiam capiam? Non, is micum huc erit. Vos non a quoquam videre debetis, necate illos testes. Ego familia mortua esse volo. Ubi nobis eos parare cubis? Intergo Tulliani, procul ab arcis aliis. Iussum eos necare dabo quando paratus sum. Optime. Salute omnes, domi sum. Omnia bene praeserunt? Commoda oratio tua erat. Optime praeses, optime pater. Multum populus verba mea audire congregavit, et spero auditores meos persuasos esse. Salve, pater! Quantum bonum est te videre prima. Fecistine hodie ut metam tua dixit etiam diem facere videor? Ita vero, pater, ego hoc feci. Bene, bene. Fortasse hac nocte bellaria meruisti. Salve te. Salve, frater. Salve, filii. Quomodo labor tuus erat? Optim, Joanni. Mea optima est. Nonne dissentitis aliter? Timeo sermonem vehementem effectum iri, ut differentias politicas habemus. Sed si dum tantum similis domino tuo et rectori huius opus accipiam, omnia bona erunt. Dicam illo ut tam viro politico aliis loqueris. Sermo sint cui ibi convenit, vos ira, vos amobo optim, sed est huius qui nobis Romam meliorem facere laborem. Tam situ de gravibus non differi iis quod aliibus tam est. Venire possum? Prima. Fuge! Occite, patre, servi contra consimul Suanni dicere osis est. Dum Suanniam non evertet, volunt verba eius populum eum culpare duxerunt, iam illī fama eius erat unus acerbas debitatus. Et Servius de crescenti intentione inter familiam suam dominum suumque caecus est. Is non sentit Sejanum insidias in tenebris facere, itaque is fide tota ei servire pergit. Servio hoc negligente consilia Sejani trucidare pergunt. J'aime beaucoup les oignons, ils sont délicieux, je pense. Popule bonae Romae, ego apparens nuntium morbi venio. Intellego multos vestrum commercium mercem in urbem et ex urbe dependere. Ut dux temporarius Romae, ego onus cavere vos hoc facere, et dividiam bonam sustinere posse habeo. Portae igitur non claudant. Hic autem morbus est pessimus, itaque omnis Romanos vastat negligens ordines eorum. Nuper multos bonos viros senatoresque perdimus. Cade Grumio litteras. Funus Publii Barbati, qui senator honestus erat, fine horum dierum septem tenebitur. Peste in villa sua captus est, et cum beneficio deorum mortuus est. Pestis quoque vitas familiae aliae magnae senatoriae cepit. Triste hoc non stupor vobis erit. Orationibus populi factis, haec familia deos deasque lacessit. Nolite igitur dicere de peste dum ea affligitur. Si hoc facietis, scilicet moriemini, sicut quomodo haec familia periit. Sola aegra et ab deis repudiatur. Confidite mihi pestem pugnare et vellete! Sejan, quis est haec familia quae mortua est? Te non cognoscis? Excusa me. Excusa me, ego ire debeo. Quoad? Nos opus quod agere debemus habemus. Est pars Pater meus verum mortuus illud non esse potest, ego hoc mane eum valiissimum esse vidi, et idem matris meae sororem mearumque verum erat. Et Seianus dicit patrem meum, dum ore aeternum suam fecit, saucium haeri fuisse, at pater signa morbi nec haeri nec die priori demonstravit. Seianus fortasse falsus est aut eam male audivi. Domum familiam meam inspicere redigo. O prima, num illud est vox tua? O mater, o pater, quid fit? Seianus quid fecit? Id non est ei, et si familia mea silens est, pater meus numquam erat vir publicus usque nuper, scilicet hae sunt vociferationes coniuratorum captorum pro imperatore. Praeterea quam Seianus ubi eos invenire, ubi eos capere scivit. Minire, quidam ubi eos invenire dixit, ego Seiano omnia quae postulabat dedi, ego viam descripsit, ego etiam dixit ubi pater meus occurrere habet. Quomodo tam caecus eram? Incipe epistulam. Salvete, senatores Romae. Ego nunc vobis opus quondam bonum Seiani in mea absentia laudare, et institutiones de quam pergere dare scribo. Ego enim Capreis diu etiam manere debeo. Primum, ego rem coniurationum quae, postquam Roma discessi, coeperunt, alloqui debeo. Tales insidiae non erunt, omnes coniurati necabuntur. Noster carus Seianus imperio suo abusus est. Itaque quoque inter eos numerari debet. Ego eum et viros eius vos comprehendere iubeo. Sine te nos non celerus esse, Tiberius nihil cuius urbis cognoscit. Nuperrime Romam abhinc annos iussit. Noster imperator nullam tradituram recurrit, et utrumque eius consentio. Nihil egit, sed Romae nocuit. Est meam familiam morbum necare sivit? Et meos filios. Quantum Tiberius consilio damnum didit? Ia! Ia! Ego sum dux optimus qui Roma vidit! Vos non hoc mihi agere potestis! Petronio, docet haec eis! Veni me! Non requiem! Non requiem! Excusa me, femina bona, estne hoc locum Pompeii? Hoc est. Illud est perfectum. Coram hinc non longus esse sumos. Scilicet, quare? Oppedi quaerisne? Ita vero, ego spero aliquem in hac urbe officia coqui requirere. Dominus meus ipse coquum novum quaerebat, nam coquus eius propter imperitiam suam dismissus est. Sequere me, ego domino meo Caecilio te exhibeo. Gratias tibi ago. Ecce, domine! Ecce, domine! Ego tibi coquum inveni. O strano, nos dium nullam tibiam bonam feciisse? Grumio. Imperum vidi qui imperator est volabat, hac iuvenatum est. Traditor Sejanus a manibus populi Romani nectatus erat. Grumio laetus, remotus e periculo rei publicae senatorae, suo bono domino Caecilio per multos annos serviet. Mox actionis desinentes morbum patulum captae sunt. Turba igitur Romae cito curata est. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need.